الحمد لله العالم بما كان وما سيكون. أحمده تعالى لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير داع إلى بذل النفع وكف الأذى، صلى الله وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Аллахха махтау болсун. Аллай Аллахха. Хар затны билген, болгъан затны, боллукъ затны, ол Аллахха махтау хар заманда, хар зерде. Ол сорулмайды этген ишлерини, затларыны юсюнден, алай биз соруллукъбуз. Шагъатлыкъ этейик ол Аллахдан сора Аллах болмагъанына, анга тенгишли бир киши да, бир зат да болмагъанына, эм да шагъатлыкъ этейик кертиси да бизни башчыбыз эм да файгъамбарыбыз Мухаммад аны къулу эм келечиси болгъанына, бек ахшы, бек иги чакъырыучу болгъанды ол хайыр этерге, аманлыкъны тыяргъа. Салауат-салам болсун ол файгъамбаргъа, аны ызындан келгенлеге, къыямат кюннге дери барысына да. Эй муслиманла, эй Аллахны къуллары! Ислам дини кесини ахлуларын чакъырады ахшылыкъ этерге, игилик этерге бир-бирге. Не заны бла да, мал-мюлк заны бла, адамны саны бла, чархы бла, сёзю бла, иши бла, хар заты бла да. Ол затланы барысын да бирге Аллаху Тагъала бир аятда айтады: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Бирлешигиз, дейди, бойсунургъа, Аллахдан къоркъургъа, эм да бирлешмегиз гюнах ишге, эм да бир-бирге зау болургъа. Бу аятдан алсакъ да, бу аят ол айтылгъан затланы барысын да бирге зыйып, алай ангылатады бизге. Бир-бирге ол хайыр этгенни, ахшылыкъ этгенни. Башха тюйюлдю айтылгъан затланы ичинде адам малы бла, мюлкю бла болсун, аланы ичине кирген затла, садакъасы болсун, закаты болсун, ёнкюч бергени болсун, къонакъбайлыкъ этгени болсун, саугъа этгени болсун, ала барысы да аны ичине киредиле, ол мал-мюлк ичине. Дагъыда адамгъа болушлукъ этген керек заманда, иши бла, кючю бла, саны бла, чархы бла, сёзю бла, ахшы сёз айтхан, оноу этген, керек заманда муну былай этсенг, муну былай къойсанг, муну этмесенг деген затла, акъыллы, билимли адамдан ол сёзде анда ахшылыгъы, файдасы барды. Анга ушаш кёп тюрлю затла барла бу дунияда, зашауда адамла бир-бири орталарында бир-бирге хайыр эталлыкъ. Аланы хайырындан ортада сюймеклик зюрюйдю, бир-бирин сюйген. Аны хайырындан ортада байламлыкъ къаты болады. Муслиманланы, зангыз болсун, жамауатла болсунла, ол затланы бир-бирге зууукълашдыргъан ол затладыла. Ислам дини ол затлагъа кёп айтады, кёп чакъырады. Муслиманла араларында аллай затланы къаты этерча. Хайырларын, файдаларын этерча, тийишдирирча, эм да ислам дини къаты айтады, хата этмезча бир-бирге. Биреуленден башхагъа хатасы тиймезча, башха тюйюлдю адамны санына, чархына, намысына, сыйына, малына, мюлкюне, хар затына да Ол затланы да, ол айтылгъан затланы хайыры кибик хатасы да тиймезча. يقول صلى الله عليه وسلم فيما رواه مسلم عن عائشة رضي الله عنها: من دار مسلما داره الله، ومن شق على مسلم شق الله عليه. ويقول: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. ويقول: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يكذبه ولا يحقره ولا يخذله. Файгъамбарны алейхиссалам хадислеринде келеди. Бир хадисинде Муслим келтирип, Аиша радияллаху анха айтады: ким болса, дейди, биреулен муслиман адамгъа заран зетдиргени болса, Аллаху Тагъала анга заран зетдирир, дейди. Ким болса, дейди, биреулен муслиман адамгъа цырмау салгъаны болса, Аллаху Тагъала анга цырмау салыр, дейди. Ол бир хадис. Башха хадисде айтады: муслиман адам ол, дейди, кимден башха муслиманла аны тилинден да, къолуну хатасындан да кимле сакълана эсе да, олду муслиман адам, дейди. Дагъыда башха хадисде айтылынады: муслиман адам муслиман адамны къарындашыды, дейди. Ол анга зулму этмейди, ётюрюк айтмайды, сыйсыз этмейди, хыликке этмейди, дейди. Бу юч хадисни да, алай узун хадисле тюйюлдю, магъаналарына къарасакъ, къаллай бир терен, къаллай бир уллу, эм да къаллай бир ауур затны юсюнден айталла. Алай сунады адам улусу. Бир затны этди да, эталдым да, хо, ётдю да кетди. Угъай, ётюп кетмейди. Ол бу дунияда ётюп кетмейди, ол дунияда уа андан эре ётюп кетерик тюйюлдю. Аллаху Тагъала бир къауум заманнга дери аны архаракъ къойса да, ол ётюп кетмейди, аны этген заты, хатасы, зараны, цырмауу. Бу затны ичинде кёп затлагъа айтыргъа боллукъду. Бек бош затын айтайым. Ма мында межгитден чыкъгъан заманда адам ауузун ачып, мындан зындан чыкъгъанлагъа цырмау сала эсе, ол бек бош заты. Чыгъара къоймайды аны хатасындан. Биреулен бир секундха тыйылса алайда, ненча секунд тыйылады артында. Ол бек бош заты. Къалгъан затланы анга кёре къарайыкъ. Муслиман адам олду, дейди, кимни къолуну хатасындан да, ауузуну хатасындан тыйыла эселе, къалгъан муслиманла андан сакълана эселе. Кимден хата тие эсе да муслиманлагъа, аны къолундан да, ауузундан да, бу хадисге кёре не айтыргъа боллукъду? Ючюнчю хадисге кёре къарасакъ, муслиман адам муслиман адамны къарындашыды. Бу затланы этмейди. Ётюрюк айтмайды, намысын, сыйын хыликке этмейди, энишге тюшюрмейди. Дагъыда Аллаху Тагъала Къуранда аятланы биринде айтады: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Аллайла, дейди, кимле муъминлеге, Аллахха ийнаннган къулларына, эркек урууна, тиши урууна да хакъсыз, тийишли болмагъанлай, алагъа бир затла къыйный эселе, ала кертиси бла да уллу гюнах эмда ётюрюк этелле, дейди. Дагъыда Аллаху Тагъала айтады: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. Ким да ким болса, дейди, биреулен бир зангылгъан хата иш этгени болса, гюнах иш этгени болса, аны, дейди, ол алайында къоюп, бир занна атып къойса, дейди, ол кертиси бла да уллу гюнах эмда ётюрюк зюк элтеди, дейди. Бу затланы юсюнден сагъыш этсек, эй Аллахны къуллары, муслиманла, муъминле, Аллахдан къоркъургъа хар атламыбызда, хар затыбызда тийишлибизми, борчлубузму? Бизден, бу затыбыздан хата келе болур башха адамгъа, башха муслиман адамгъа деп сагъыш этерге тийишлибизми? Башха адамгъа хатасы келгенинден сакъ болургъа, эмда кёп кере къайтарып сакъ болургъа, ол барыбызны да борчубузду. Биреуню хакъына тийген, кирген ма бу саналгъан затланы юсюнде не затда да болсун, ол муслиман адамны хакъыды. Не затда да болсун, башха тюйюлдю. Аз болсун, кёп болсун, айтылмайды аз, кёп деп. Хадисинде, аятында да ол затланы юсюнде айтылынады. Адам малы бла, мюлкю бла, иши бла, саны бла, цархы бла, сёзю бла, хар заты бла да, ол затла аны ичине киредиле. Адам хатасын тыйып, хайыр келтирирге чакъырады бизни Къурандан аят да, Файгъамбарны алейхиссалам хадиси да. Башында айтылыннганыча, ол затла бла боладыла муслиманла, жамауатла, адамла байламлы. Орталарында ахшылыкъ, игилик, сюймеклик, къарыусузгъа билеклик, болушлукъ, ол затла кетселе уа, аны башха заты не затды? أقول قولي هذا، فاستغفر الله، فاستغفر الله، إنه هو التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Хар заманда да бу шёндю айтхан сёзлени энди магъанасын айтмагъанлай алай ётюрсюнеме. Аллахха махтау салгъан, Файгъамбаргъа салауат салгъан хутбаны ортасында. Алай болса да, андан сора алайда кёбюсюнде бу сёзлени хайырланыучума. Башха тюрлю Аллахха махтау салгъанда, Файгъамбаргъа алейхиссалам салауат салгъанда тюрлю-тюрлю халлери кёпдюле. Алай мында бир сёзлери барды. «ولا عدوان إلا على الظالمين» деген. Адам зау болургъа зангыз да зулмучулагъа болмаса, башхагъа зарамайды деген. Зулмучу ким болса да, анга зау болуп, къаршы болуп сюелирге керекди. Орусча айтхан заманда враждовать этерге керекди аны бла. Ким бла? Зулмучу бла. Файгъамбарны алейхиссалам хадислерини биринде келеди. Файгъамбар алейхиссалам айтады: «Къоркъугъуз, — дегенди, — эки налатдан». Налат деген ол не затды? Файгъамбар алейхиссалам айтханында, Файгъамбаргъа соргъанла: «Не затлалла ол налатла?» — деб соргъанларында, ол заманда айтханды Файгъамбар алейхиссалам: «الذي يتخلى في طريق الناس أو ظلهم». Файгъамбар алейхиссалам ол налатладан къоркъугъуз дегенде, не затлалла ол налатла дегенде, Файгъамбар алейхиссалам джууабы: ким болса да биреулен кир эте эсе адамланы зоуларында, эмда олтургъан ол салкъын зерлеринде. Ол бу хадисни айтханы, эмда алимлени мынга шарх этиб ангылатханлары, ол адамны, ол затланы юсюнде, адамны хакъларында бек аз не зат эталлыкъ эсе да, бу аллай гюнахлыды дейди. Адамны зоууна бир зат атыб, не бир зат этиб, чырмау салгъан, не ол олтургъан салкъын зерлеринде. Салкъын зер дегенни, энди биз аны биз къыйыныракъ ангылайбыз. Нек? Бизде ол арапланы зерлериндеча аллай къызыулукъ джокъду. Биз алай салкъынлыкъны излемейбиз, заз чиллесинде болмаса. Алай, ол кюн къыздыргъан заманда бир салкъын зер тишиб, кюнден кетиб олтурургъа, ол аллай зерде аны бек уллу магъанасы бар. Алимлени айтханлары уа, бу адамны этген эмда эталлыкъ гюнахларындан бек гитчелеринден бир затды дейди. Алай муну ючюн да Файгъамбар алейхиссалам налатларындан, ол зат налатларындан сакъ болугъуз дейди. Налат берилген ол адамны къаргъышы болсун, биз этген этеди. Аллаху Тагъала налат берген Аллахны рахматындан уллу бир занна чыкъгъан этеди. Аллахны рахматындан бир занна чыкъса уа, анга джокъду Аллахны аллында зер, джаханнем болмаса. Башха хадисде келеди, айтылыныб, зулму этилиннген адам бла аны тилегини эмда Аллахны арасында джокъду тыйгъыч дейди. Сора бу затланы юсюнден сагъыш эте келсек биз, ол башында айтылыннган, ол бизге Аллаху Тагъала буюргъан, Файгъамбар алейхиссалам буюргъан, дин, шериат саулай да буюргъан, чакъыргъан, бу затланы этигиз деб, ортада байламлыкъ джюрютюрге, болушлукъланы тюрлю-тюрлю. Бу затладан кесигизни тыйыгъыз деб. Сора адам не ол затланы этмесе, не ол затладан кесин тыймаса, тамбла кюнде адамгъа Аллаху Тагъала бир хата берсе, бир зат этсе, къайдан келди, нек болду? Ангыламагъанча этиб, аны не уа тынгылаб тургъан, ол къалай болады? Башы бла сагъыш этген адам, ма бу затым ючюн манга Аллаху Тагъала бу затны берген деб ангыларыкъды. Хатагъа, кесини хатасы ючюн, аны ючюн берди, огъесе бир-бирлеге, муслиманнга, муъминнге сынаугъа берди. Алайды да, эй Аллахны къуллары, муслиманла, муъминле, бу затланы юсюнден сагъыш этиб, башында айтылыннганча, барыбызны да борчубузду ол затланы джюрютюрге. Муслиман муслиман адамгъа болушлукъ этерге хар заманда да, малы-мюлкю бла, саны-чархы бла, сёзю бла, иши бла, хар неси бла да. Эмда муслиман адам муслиман адамны аллында борчуду хатасын тыяргъа. Хар заны бла да, ол саналгъан, айтылгъан затланы юсюнде барысы бла да. Ол затладан хатасын тыймаса, Аллахны налатына тюшер, биреуню къаргъышына тюшер. Аллах бла сакъланайыкъ, Аллахны налатына тюшгенден да, биреуню къаргъышына тюшгенден да. Аллаху Тагъала кеси тюзетсин, иманыбызны къаты этсин, эмда Аллаху Тагъала не затыбыз бар эсе да, терс яныбыз, Аллаху Тагъала кеси насыб этсин оланы тюзетирге, ёлюб кетгинчинге дери, эмда бизден хата кёрмегенлей, хайыр кёргенлени ичинде болургъа.